Friends, pini Karbi Anglong TV 9 News lang arat aphan adak pini arat pajir-iklo. Non neli dolo lake Bornirja Arnam Longpi Youth Festival lo. Lasi ladak pining Riso Nimso Rong Aje lake aningkanvang pen pining abang prekpik an, pining lake alon dopik, lapen ladak kachipate atum kelun kekan pen chenglok. Kadokave bendeng sumpot kachingthang an setame alon dopik an. Lasi pining kelang abang prekdak lapen ning ingsampik ason. Lasi ladak itum thekponlongji jo. Lake Jamili athon lo, lapen ladak dolo, cheng dolo, ingtong dolo, beleng dolo, lapensi ladak horbong do, bongsin dolo, lapen ke chengburup, chengpi di hala chong, nok, lapen kadokave jo ladak akenang an la Karbi atum methang kosonsi jutang jubat kachepangchun nangji ma di, ladak kenangji ason an alanglitum pen sikdang pupon pame, lapen lapu langpon sinang, lapu ni atum ke lake pirthak di, ili Karbi atum, Karbak atum ke hako pen setame methang kethak kir pensi methang pindeng sumpot chesonse. Lasi pu alanglitum aphan itum arjupon sinang, alangtum kopi tong kethak ini ho. Ni nangli men kopilo? Neli men ke Kache Beypi. Kache Beypi. Ante nangli non la kethak ponji ke kopilo? Lake Karbi apoho. Karbi apoho di. Tangte nangli la non kachepate ponji aphansi non klem pon non di. Non ilitum lake unit latum aphan arjupon sinang artist atum aphan. Alanglitum kopilo ho, Inglong Chedon unit. Lasi alangtum pipi tong pining chepate pon ne, lapen laso pining arong aje along ko-an an tong alangtum aning arong reti ne, athe ke dak ke risomar lapen okorang saji lo mati di. Lasi alangtum arjupon sinang. To, nangli men? Larsing Teron. Larsing Teron. Ante nangli non la unit along pisi klemdun? Neli artist. Artist di. Ante pining kopipilo nangtum chepate aphan lason kacharli pon, ka-practice pon? Itum chepate pon Ritnong Chingdi, Manjar, Nimso Rong, tana group item. Ala. Tangte nangtum la bong-oi alun tang ho, lun chethak lahai kadokave ave ma? To amit kaprek pensi nangdun. Tangte ladak secretary president amen chini ma? Samson Ingti pen Mohon Bey. Tangte pining la ingdeng 31 Riso Ejang Rong Aje laso along nanglitum ko-an ning arong? Ning arong o. Ning arong o di, ante nangli la kadokave kelang pen koson ning chingsam ma chingsamse methang Karbi ajutang jubat? Ning chingsam. Ning chingsampik di. Nangli ke risomar lang di? Kalang. Kevang pen pini ning arongpik ma? Nangli rong binong konat lo? Rong Chedon ma to. Chedon lo. Puar okorjang atum aphan arjupon sinang, okorjang atum ko-an an to ning arong rinti ne ho. Ni nangmen? Romika Ingtipi. Nangli rong ke? Nangtu Ingti. Nangtu Ingti. Ante la non nangke-ot kopilo? Ku di, ante nangte Ritnong Chingdi kachepate kedampo ma? Oh, kedam. Oh, mesenlo. Ante nang laso lahai non pining la Ritnong Chingdi tang ho lapen kaprek kaprek ason nangtum non practice ponlo. Methang culture aphanlo, methang jutang jubat aphanlo. Laso aputhak nangli ning arong ma arongre? Arongpik. Choro lo. Nangli ke? To ilitum president di. Ilitum president aphan ta arjupon sinang, alangli latum aphan kethan kemum pen ajok chenglok. Kadokave angton isi alangli atirpilo. Lasi alangli ko-an kedo kesung atum lapen ladak kevang pen ko-an ning arong ma ilitum lamthe isi arjupon sinang. Nangli men koson ne? Neli men Mohon Sing Bey. Sing Bey. Tangte nangli ladak la kadokave la artist atum aphan kepangri lapen ladak nangli rok an, nangli kopisi kematha mate kopisi ketheklong? Neli kematha abangke nelitum Inglong Chedon KCS unit pen Karbi ajutang jubat aphan, mane nelitum hekthe sitame un-an bor-ipo nelitum methang ajutang jubat kecharliji aphansi nelitum kematha. Tangte ladak non nelitum theklonglo je la artist atum ta penang nang bihek hak lang. Lasi alangtum aphan kepangri pon, kethan kemum pon, mane la kekan kelun pen chenglok kadokave nangtum kethan kesiksak kesung atum ave? Labangke athe osomar masi arta abang jum hek haklo pon nelitum akesiksak akesung kedo. Lasi kevangji lang abangke neli kadokave aphan sitame Karbi arat aphan choningri abangke labangso ajutang jubat along ke ahavar tin ba asan chom tin sitame kadokave ta cherap rap petra akethek atum akechini atum hedi cherapdun nangji pusi neli choningri pa. Athe neli nangliphan ako nangchoning arju pon thulang. Ladak nanglitum nanglerok pen kecho kejun kedo kethak labangke kesiksak akesung do ma ave? O, labangke la-an kesiksak aret ke kali, seta nelitum aphan sang han ladak zonal pen nangpilo, lang abangsi asap o kejun alang abang nelitum aphan mane kor nelitum aphan kalilo, terangtin atum aphan sitame kejun alang abang me muchot ason nangpite pusi nelitum choningri pa. Choro lo. Ingti Kiri arong. Oh. Ame Balijan. Balijan. Oh. Phu ante nangli la hak isi kibu ke ko-an apor lemji? Apor lake lem-o lake. Hak kibu ke he ho. Arnisi la isi anta chechorok. Ante ano. Hoi, thon alang, cha akeng thon alang, hepna alang, lapu jalo. La free ta si nai mati ho. Free ta si et et e. Pu mai ke happy no dang mati. Lasi free si nangpo, free si del te la adang thonpo, lasi la ahop la kekroi. Lata apini pulo lata ho. Ako lata apini pu dalo ho. Labang ke akeng lo. Ni pulo. Hak ke la akeng lo. Tangte pu neli arjupon lang laso anongnam ke ko-an an leji? Laso nongnam ho. Laso nongnam ke la isi pen kene suri isi lo. Kejor dor lo lake suri isi. Tangte lake isi alam langdamlo pu tangte Karbi atum ke hako penta kirim mate kibi nangjivek ahormu lo ke. Kalang lo lake. Ilitum Karbi atum ke la dovek nangji. Lapu jalo hako penta do labang ke. Tangte phu chili kirik, pene jutang jubat along kepon, pen ke chojun choku la horhak kanghor pon nangji lahai lo. Lake ilitum aron lo labang ke. Choro. Kuma jutang ke la pon lo na. Choropiklo phu nangli nangthan, nangpaklardun apot. Lasi, ante tang nangli laso ahormu kevan nanglo ma pining? Nangne pin la. To tangte choningridunlo ladak Rong Aje nangkedun atum an sitame, lapu pini alangli chepadukpik pen lahai itum aphan sonse bisi vanpilo. Lasi ladak pen nangtum nampi pontha, lapen ponra nangtum methang hem along chibi ponnon, akedorkar apor ahut nanglitum en ponlongpo. Choro. Neli men ke Philip Hanse. Philip Hanse. Ante nangli ladak kulat kebidun ke komantu pen an? Neli patumi arni kangsam pen. Ante pini nang-o ma ladak ho? Nang lapu lo, chelon chit. Tangte pini ladak nangli kethekdun long ke monit dopik ma mate komsom ason lo pini? La non anerlo abang ke la non eta ajo abang ke penan do, tuve ta penan do, lapen ningve abang ke penan doji pusi matha. Tangte nangtum kopipi lo dak kebipon ke, kecho ahormu? Dak nelitum akulat along binong abang ke la pani puri anvet lo. Ya. Mara tum ini la malomso apor time pass aphan. Acha, choro lo.